Sakantikon rimchaksoa ia Brin Bawi channel-ni gital video-na. Ripengrang, ia video-ni skanggipa koborde, BCCI-ni Secretary Jay Shah Indian Olympic Association-na crore 8 lakh 50 tangkako BCCI-ni gita on·na ku·rachakangaha. Aro ia tangkarangara dingtangmancha ia bilsio Paris songjinmao ong·enggipa Olympic-o je athletes-rangan India-ko represent ka·engachim, uamangna dakchakbeani ong·gen. Ia bilsini Olympic ian Paris songjinmao da·o July-ni 26 tarikoni August-ni 11 tarikona ong·anggen. Gnigipa koborko knaskana, Bangladesh-o da·o student-rang protest ka·e so·so jengjeng ong·engon, United Arab Emirates-ni damsa court Bangladesh-ni sak 57 manderangko jemangan United Arab Emirates-o dongeming Bangladesh government-ni kosako protest ka·engachim, uamangko jail-o donatchina rai on·aha. Ia sak 57 Bangladesh manderangoni sak 53-kode bilsi 10-na jail-o donchina rai on·aha. Saksako bilsi 11-na jail-o dongchina rai on·aha aro sakgittamkode life imprisonment, chong·motan janggi tanga gimiknan jail-o donchina rai on·ataha. Aro ia jemangan jail-o donatako man·achim, uamang an·tangtangni jail term-ko matchotahaode United Arab Emirates-ko wate re·angchinaba uiatjolaha. Ia minggipin uiatanio anga rokomsa damkomni water purifier-ko aganatna, jean da·o offer-ba ong·enga. Ian Vinova water purifier ong·a. Aro iako jakkalnaba altua, maintenance koros-ba komia, unbaksana bilsisa warranty-ba donga. Iako ra·na sikgiparang donggenchim ong·ode, na·simang Rongjengni Momin Enterprise-oniko brena man·gen. Iani original damde 2500 ong·achim, indiba ia limited offer-ni somoio ia water purifier-ko 1799-na mangmang on·enga. Aro ia Momin Enterprise-o ia water purifier-na agreba dingtang dingtang bosturangko brena man·gen, jedake canopy tent house, camping tent, portable camping stove, folding table, bucket mop set, double barrel foot pump, camping chair, agreba dingtang dingtang bosturangko brena man·gen. Saobarang nanggenchim ong·ode, ka·mao nakatenggipa phone number-ona call ka·emna na·simang order ka·na man·gen. Minggipin uiataniko knangskana, da·ororode an·ching sakantian an·chingni mobile-o payment application-rangko jakkalamo. Jekai saobarangde Google Pay, saobarangde PhonePe, aro mitamrangde Paytm. Indiba, basakoba an·chingni phone gimahaode ba an·chingni phone-ko saoba cha·ode, ua an·chingni phone-o donggipa mobile payment application-ni UPI ID-ko maidake block ka·gen iani gimin knangna. Da·ode, basakoba an·chingni phone gimaode ba saoba cha·ode, an·chingni phone-o donggipa payment application-ni UPI ID-ko block ka·na nangode dake dakna man·gen. Jemangan Google Pay jakkalachim, uamangde ia screen-o nikenggipa phone number 18004190157 ianona call ka·emingna nang·ni UPI ID-ni details-ko aganna nanggen aro nang·ni UPI ID details aganaming meligenchim ong·ode uko rangsadan customer service-ara block ka·atgen. Dakemna jemangan PhonePe jakkalachim, uamangara 08068727374 ianona call ka·emingna nang·ni UPI ID-ni details-ko janapna nangskagen. Dakemna jemangan Paytm jakkalachim, uamangara 01204456456 ianona call ka·skana man·gen aro UPI ID-ni details-ko janapahon ua tik-tak ong·genchim ong·ode customer service uko ta·rakan block ka·aigen aro maiba ka·e ua mande cha·wanggipa ba gimako nikgipa mande ia UPI ID-ko open ka·na joton ka·genchim ong·ba man·jawaha. Una agreba Paytm jakkalgiparangde an·tangtangni UPI ID-ni details-ko ia website-ni help section-ona re·angemingnaba submit ka·na man·gen.